أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хал гьабураб мехалъ, диналъул вацалги яцалги, гьаб магӀарда рахун, жакъа мажлис гӀуцӀулеб бугониги, цо гӀенеккулеб гӀадин гьечӀо бицунеб жоялъухъ. Цо нилъ магӀарулазе гьаб дин, гьаб вагӀза-насихӀат, гьаб жо гӀемерлъун буго, балагьараб мехалъ. ГӀинтӀабулеб гьечӀо нилъеца. ГьабсагӀаталда жани, гьабсагӀаталъ МухӀаммад Сабугьац абураб бицин тӀамунани, чан чиясда гьеб бицин ккола. Нилъ лъималазда руссун, цоги цо жолда руссун, гьаб мажлис дида кколаха, гьабизе жо тӀагӀиналъ, регӀиналъ гьабулеб жо батиларин гьабилан абун. Нужеца щиб абулеб, диналъул вацал? ГьабсагӀаталъ дида тӀадкъараб тема вагӀза буго гьекъел-мехтел гьагъалъул. Гьелъул вагӀза гьабизе, гьелъул вагӀзаялда ккарал чи нилъ рукӀун хадуб, гьадинаб мажлисалда дора-гьанир руссизе регӀараб хӀал нилъер гьечӀо. Гьединлъидал, диналъул вацал, бегьулелъун батани, цо киса-кибего гьабулеб жо жидецаги гьабилин, гьанги бихьилин, пулоги кваналин, гьелда рикь-рехун рукӀине, гьеб цо гьединаб жоялде гьал мажлисал сверизе гьарулеб гьабилъун батани. Щибаб рагӀи, щибаб хӀарф, цинги хал гьабун, хӀисабалда босун, валлагь, гьаб жакъа бицараб жоялдасан метер щибдай дица гьабилайила абун, цо гьелде кӀвар кьезе кколеб батилаха нилъеца. Дов дида рагӀун букӀана бицунеб, МухӀаммад ГӀариф афанди, къуддиса сирругьу, цо Узбекистаналда зияраталъе унеб мехалъ, гъов цо лъелго ине кколеб, гъов замана цо захӀматаб сафар бугеб бакӀ букӀун батила гъов. Данде вачӀанила цо бусурманав гурев чи. Гъос абулила цинги, гьаб жакъа нухде рахъунгейин, гьаб нух захӀматго бугин, бакъи кутакалда багӀарун бугин, хӀехьезе кӀвечӀого букӀине бегьилин нужедайилан. МухӀаммад ГӀариф афандияс аскӀовги чияс, къуддиса сирругьу, абунила, гьаб тӀагьарат гьабизе лъаларев чияс абураб жоялъухъищха жал гӀенеккилейилан абун. МухӀаммад ГӀариф афандияс абунила, гьев кӀалъазе тӀамуравги Аллагь вугин, рилълъа нилъ тӀадруссинин. Гьанчи ракӀчӀун лъалеб жо буго, дица бицанила абун, МухӀаммад Сафуллаца бицанила абун, ХӀасаница бицанила абун, нужеца хӀисабалда жо босилароха. Гьанир росулъ кколараб мехалъ дица цо чиясда гьарулеб букӀана, хъалиян гӀодор рехейилан абун, рехизе кӀвечӀо дида гьеб жо. Цинги гьедин нижеца малъараб жо гьабуларелъи лъалеб жо буго. Нижеца малъараб жо гьабичӀого тезе бегьила. Нижеца гьал чагӀаца гьадин абулин, цо-цо лъикӀа-лъикӀал чагӀазул цӀар рехсараб мехалъ, гьез малъарабгӀаги гьабизе ккелаха. Жакъа нилъ гьанир гьамиде рахун руго, цинги щибизе гьаб дуниял бихьизе, природа бихьизе гурелъул рахун ругел. Гъол лъикӀал чагӀи ракӀалдаги щун, гъоз малъараб гьабизейилан рахун руго. Гьединлъидал, диналъул вацал, магӀарулал, гьариб буго нужеде мажлисазда кутакалда гӀинтӀаме. Цо кӀиабилебги абизе бокьун буго гьадинаб жо. Гъоб дица байбихьудаго абураб жо, нилъер магӀарул районазда, дун гьаниб магӀарул мугӀрузул бакӀалда ккелелде, кӀигоги бащдаб соналъ цӀикӀкӀунги дов цо южный рахъалда вукӀанха дун, Южный Дагестаналда. Дора руго лезгиязул районал, рутулазул, табасараназул, цахуразул, цинги батӀи-батӀиял миллатал рукӀин бакӀ буго гъоб, гъоб бакӀалда вукӀана. Гьанчи гъоб бакӀалда гъозил гьечӀел цинги вагӀза гьабизе чиги, гъозил гьечӀел гӀалимзабиги, гъозул маскит бананиги цеве тӀамизе рес гьечӀев, цинги лъезе гьечӀев имамги, гъоб бакӀалда бугеб хӀал нилъеда бихьанани, нилъеца Къуръан цӀализе лъалев чиясул хӀатӀида убач гьабилаанха. Гъодинаб хӀал буго добехун. Нилъ Аллагьас чӀахӀиял чагӀазул баракат сабаблъун, нилъ Аллагьас гьадин хьихьун ругила абун, нилъ тохлъун рукӀине бегьуларо. АлхӀамдулиллагь, гъораги руго цӀалулел, гъораги руго бигьа гьабун букӀалда бачӀунеб буго ишха. Живго нилъ цо дагьал кьаралъун руго. Гъоб гӀемерлъун батилаха нилъее. Гьанчи гъоб вагӀза гьаб тӀадкъараб темалъул бицунаго абизе бокьун буго. Инсан вуго, диналъул вацалги яцалги, Аллагьас кутакалда тӀадегӀан гьабурав инсан. ТӀадегӀан гьабурав, цинги Аллагьас жинцаго вижарав, жинцаго жинда жанир рухӀ лъурав, жиндие гӀоло вижарав, цоги жоялъ гӀоло гуревха, цохӀо жиндие гӀоло вижарав махлукъ буго инсан. Гьев инсан Аллагьас гьесие кьун буго бищун берцинаб куцги суратги. Инсан гӀадаб берцинаб жо ракьалда цониги хӀайван гьечӀо инсан гӀадинаб берцинаб. Гьанчи Аллагьас жиндиего лагълъи гьабизе рижарал малаикзаби сужда гьабизе тӀамуна инсанасе, инсан тӀадегӀан гьавун. Аллагьас гӀилму-ирадаталдалъун ватӀа гьавуна инсан хутӀараб махлукъалдасан, ракьалда тӀад халифалъунги гьев гьавуна. Аллагьас зобалги, ракьалги, ралъдалги, ракьаллъиги мутӀигӀги гьабуна гьесие. ГьабсагӀаталъ шариказда рахунги роржахъичӀо чӀоларо гӀадамал, цо-цо, ракь гӀоле гьечӀо гъозие. Ралъдалъе гъуре тӀинде рахизе лъугьуна. Гьанже кинабниги нилъеда бихьулебщинаб гьаб кавнуялда жаниб бугеб жо инсанасе мутӀигӀ гьабун буго Аллагьас. Хал гьабеха, гьабсагӀаталда жаниб нилъ гӀадамал, цониги чияс вачинеги вачун, чахъу гӀадин хъвезеги хъун, вежавелъун кваналев вукӀараани, щиб жо нилъее букӀинаан? Чан махлукъ, чан хӀайван нилъеца кваналеб? Цо дагьаб цебе данделъи букӀана, данделъи букӀана цо дагьаб цебеха. Гьанчи доб къурбан хъвеялда тӀасан, гьаб бачӀунеб бугелъулха гӀид, къурбан хъвелъул гӀид. Къурбан хъураб бакӀалдасан гӀадамаца бутӀрулги чӀинчӀалги уней гьечӀоан нахъе. Чан къурбан хъулеб Дагъистаналда жаниб? Гьагъаб хъураб къурбан аза-азар гӀиялъ жо, гьагъаб жоялъул бетӀер белъинецин бокьизехъин гьечӀо нилъее. ГьадагӀан кьаралъун руго нилъ. Гьанже цинги Аллагьас абулеб бугила гъоб хӀадисун къудсийила абун аварагас бицараб, Аллагьас абураб рагӀаби руго: «Ле, Адамил лъимер, дица мун, дица гьаб кавнуялда бугебщинаб жо бижана дуе гӀоло, мун гӀадада свакаге. Дуе бижараб жо буго гъоб. Хадув туге дуй, дурго жолъидалха гъоб, дуе бижараб жо буго, бахъун батӀияс унеб жо гуро, дуе бижараб жо буго, гӀадада свакаге. Мун вижана дица дие гӀоло. Дие гӀоло вижана мун, васандуге, хӀадарулев вукӀунге. Дир дуда тӀад бугеб хӀакъалъе гӀолон, дица дуй тӀаде босараб жоялда мун машгъуллъуге, ай, дуе кьезе бугеб жоялда мун машгъуллъуге, дица дуда тӀад лъураб жоялдасаги вуссу. Ле, Адамил лъимер, дуца дун тӀалаб гьаве, дуда дун ватила. Дуда дун ватанани, кинабго жо дуда батила. Ва амма дун духъа виланани, кинабго жо духъа билила». Гьедин абулев вуго ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеда. Аллагь Къуръаналда гьедун вуго. Инсанха нилъ руго гьадинал чи, валла, ракъила, хвелайила абун, цинги гӀажаибаб хъантӀиялъул чагӀи руго нилъ. Аллагь гьедун вугоха. Цинги дур БетӀергьан хӀалагилаха Аллагьас абулеб буго, гьеб дица нужее тӀаде ризкъи боси хӀакъаб бугила абун Аллагь гьедулев вуго. Гьанчи тӀаде-тӀаде жоялъеги, диналъул вацал, Аллагьас лагъасдаги жиндагоги гьоркьоса пардав нахъе босун буго. ГьабсагӀаталда жани чанги чи вукӀуна, нилъго гӀадал Аллагьасул лагъзал тӀаде ине кканани, чи валагьизе ккола, связь къварагӀуна, къварагӀунарищха? Ва амма киб бакӀалда вукӀун Аллагьила ахӀанани, Аллагьас абулеб бугоха: «بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب». Дун гӀагарда вуго, киб ахӀананиги. Диналъул вацалги яцалги дуниялда рукӀана, Аллагь дуниялда лъикӀаздаги квешаздаги цадахъ гурхӀулелъул, дуниялалдаго тӀад ханлъи гьабурав вукӀана ункъо хан. Гьезда гьоркьоса кӀигояв вукӀана бусурманав, кӀигояв вукӀана капурав. Гьев капурзабазда гьоркьосан ккола Шаддадила абулев хангиха. Шаддадила абулев хан. Гьев чиясда цинги Аллагьасул калам рагӀун, алжан, жужахӀ рагӀунха, гьев чиясул хӀукму ккун буго дуниялда алжан базе. Гьанчи дуниялда бугебщинаб месед, жавгьар, якъут, гьагъаб жо бакӀарун бан буго, 12 фарсах гьаб рахъалдахунги гъоб рахъалдахунги бугеб кӀудияб алжан. Гъос цинги жиндирго аскаралда тӀад къан букӀун буго, кутакаб аскар бугев чи гьав, кинавго гьеб месед бакӀаризе. Гьанчи гъосул аскаралда гьоркьосан цо чиясда йихьун йиго гьитӀинай яс кӀилкӀал рарай. Гьал кӀилкӀал рихьун вугъолда. Гъоб мехалъ гъо солдатас тӀун руго гъол кӀикӀал нахъе. Ханасул амру бугин, гьаб месед гӀарац бакӀарейилан абун. Гъой йикӀун йиго бесдалай яс, эмен, эбел нахъе гьечӀей яс. Гьей гьитӀинай малъгӀанасей ясалъ ахӀун буго: «Я Аллагь!» – ила ахӀун буго гьей ясалъ. Гьеб гьагъаб ясалъул Аллагьилараб гъолъ бараб цохӀо ахӀиялъ Аллагьас киналго гьел ханзаби жаниги рачун, гьагъаб бакӀалда кӀалалда гъоркь кодобе босун чӀванила гьагъаб бакӀ. ЦохӀо Аллагь ракӀ-ракӀалъ ахӀараб гьари. ГъодигӀанги лагъасдаги Аллагьасдаги гьоркьоб пардав гьечӀого, Аллагьас лагъ тӀадегӀан гьавун вуго. Гьагъадинго Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولله المشرق والمغرب، فأينما تولوا فثم وجه الله، إن الله واسع عليم». صدق الله العظيم. Кирехун русаниги Аллагьасе, машрикъ-магъриб Аллагьасул буго, кир русаниги нужеда Аллагь ватила. Гьагъадин абулеб буго. Цинги цоги хӀадисул къудсиялда абулеб буго: «Дида дир лагъ гӀагарлъараб мехалъ рокьоялъ, дун гьесдехун гӀагарлъила натӀалъ. Дидехун лагъ натӀалъ гӀагарлъараб мехалъ, дун гьесие багӀ жеги цӀикӀкӀаралъ гӀагарлъила, гьев дихъе вилълъун вачӀанани, дун гьесде данде хъетун гӀедегӀун ина». Гъодин вуха Аллагьас лагъ тӀадегӀан гьавун, живго вахъун, живго жинцаго гьоркьоса пардавги нахъе босун, лагъасул гьариялъе жаваб гьабизе хӀадурун гьагъадин вуго. Гьедин вугонаниги, нилъеда кинабниги жо, кинабниги Аллагьас нилъее кьураб нигӀматалъул къиматги гьабизе лъаларогун, нилъ лъугьун руго бищун инжитаб, бищун гӀодогӀанаб жо гьабизе. Масала, хал гьабеха, гьаб их байбихьаралдаса нахъе клубника баккула, курак баккула, багӀли жага баккула, бананал, щибали лъаларел жал раккула, къарпуз пастӀан баккула, цӀибил бижула, гьалгущинал нигӀматал Аллагьас хӀалал гьарурал жал кванай, добаса баккизегӀан кванай, кьун буго нужее. Гуро, босизеги босун Аллагьас хӀарам гьабураб жо кваназе ккола гьас. ХӀарам гьабураб загьругӀан чорокаб, кӀалди лъезе рокьукъаб гьагъаб жо гьекъола. Гьагъаб гьава цӀазе гӀадамал природалда рахъун, ва бугеб свежий воздухила рукӀуна, вилълъинеги вилълъун гьагъаб жо бухӀула. Гьеб щибила абулеб жо ккола гьеб жо. Гьеб жо гьедигӀан чи, Аллагьас тӀадегӀан гьавурав инсан, гьагъадагӀан гӀодогӀанлъун гурого чӀиларил абун нилъ лъугьанани, щал чагӀи нилъ кколел гьеб мехалъ? Имам Гъазалияс бачунеб буго мисал, букӀин тейила цо гьадинаб суратха, Мингьажул ГӀабидин абураб тӀехьалда буго гъосул гъоб мисалха. Гьанчи вилълъинеги вилълъун гьаб Шамильский район теха кӀудияб пачалихъ, гьаб пачалихъалъул вукӀин те хан. Гьагъав хан жиндирго аскаргун чотӀа вахъун инав вуго, вихьулев вуго гьасда гьитӀинав цинги цо язихъав, загӀипав, унтарав цо чи, дов гӀодоги рехун, дов бомж гӀадин гьардолев, ватулев вуго ханасда гьагъав чи. Гьанчи гъов ханасул ракӀги гурхӀун гъосда, жиндирго нахъавги чиясда абулев вуго: «Гьагъав чиясул миллат гьабе, гьагъав чи ваче цадахъ». Гъосул цинги, гъосда цадахъ вугев аскарасан чагӀаца чодаги вахинавун, вачунев вуго гьав ханасул кӀалгӀаялъуве. Вачинеги вачун чурдезеги гьавулев вуго гъов. ЛъикӀаб ретӀелги кьолеб буго гьесие, берцинаб махӀги бахъинабулев вуго гьесдасан, цинги вачунев вуго ханасда цеве. Гьанчи ханас абулеб буго гьасда: «Я дир гьудул, я дир вац. Гьалеха, гьадин вацӀцӀадги гьавуна мун, чурдезеги гьавуна, берцинаб махӀги бахъинабун дудасан, ретӀелги ретӀана. Гьаб буго дир чатир. Дун жанив вукӀунеб дир хасаб чатир буго гьаб бакӀ. Гьаб бакӀалда жанив цо дагьалъ адабалда, хъулухъалда вукӀа мун. Цо дагьаб заман нарушение гьечӀого берцинго дуца гьаб бакӀалда заман банани, гъоле гъоба буго кӀудияб кӀалгӀа. Гьаб цинги балагьун бер щолареб кӀалгӀа, гьагъаб кӀалгӀаги дур буго, бетӀергьан мунги вуго гьелъул. Гьеб бакӀалда вукӀинегӀан цо дагьалъ сабру гьабе гьаб бакӀалдайилан», абулеб буго ханас. Гьанчи гьединаб жо нилъее гьабунани, кигӀан кӀудияб жо гьеб жо букӀин нилъее? Нужеца щиб абулеб, гӀолохъаби? ГьечӀищха кӀудияб жо гьеб жо? Жакъа масала, цо букӀунарищха нилъер магӀарул вас, гӀолохъанав вас, гӀияв вехь вукӀа, цинги цӀаназул вехь вукӀа, яги сварщик вукӀа. Вачун цо президентас вачӀас дида аскӀов, дида аскӀов гьаб бакӀалда цинги цо кӀудиял ишал решат гьабиз тараб мехалъ, гӀумруялъ баркала кьолев вукӀунарищ гъосие, валлагь, гьагъас вачун хӀалтӀиги кьун гьадин ресалда вугин хаживили абун букӀунарищ нилъ? Гьанчи ханас вачунев вуго гьав чи жиндихъего. Цо къоялъ гъов чатиралъув вугев чи, гьагъав цо занавескабазда гьоркьосан асда бихьулев вуго ханасул цинги чуял, хӀамул хьихьулеб бокь. Гьагъаб бокьалъул кӀалтӀа бухьараб гьоялъ хъарсулеб бихьулев вуго гьасда ракьа, гьагъаб ракьаха. БукӀунарищ гьанаб гӀодор рехараб балкан. Векеризеги векерун ханасул чатиралдасан, хурхинеги хурхун гьагъаб ракьалда, цабзаца гьагъаб ракьаги ккун байбихьулев вуго гьав чияс гъоб гьоялъухъа ракьа бахъизе. Гьанчи гьагъаб жо ханасда бихьанани, имам Гъазалияс абулеб буго, гьагъаб жо ханасда бихьанани, ханас щиб къимат кьелеб гьев чиясе? Гьес абиларищ: «Я факъир, я мискин, гьасда кив вугевали гӀаги лъалеб гьечӀо. Гьав хан, ханасул чатир щиб жояли гӀаги бичӀчӀулеб гьечӀо гьасда». Гьасул гӀакълу щвараб бакӀ буго гьоца цинги хъасулеб ракьа. Гьев чи гьелда аскӀого вукӀун лъикӀила теларищ гъов? Гьебго жо буго жакъа нилъер. Аллагьас гьаб дуниялда кьун бугищинаб нигӀмат хал гьабиха, хӀалалаб бацӀцӀадаб нигӀмат. Гьагъаб хӀалалаб бацӀцӀадаб нигӀматги тун, Аллагьасул амруги тун, Аллагьас нилъеда абулеб буго, жакъа дуниялда рикӀкӀун кьурал дагьал къояз сабру гьабе нужеца, метер алжаналъул балагьун бер щоларел кӀалгӀабиги хурал ахалги нужер ругила абун. ГугӀо, нилъ къватӀиги кӀанцӀун, гъоб гьвеялъ квер гъалареб бакӀалдаги рортун, гьагъаб хӀарамаб жоялда квер гъазехъин буго нилъеца. Жакъа нилъер диналъул яцазда абизехъин буго, нуж рукӀа адабги бугел, яхӀги бугел, къадру бугел, намусал, ретӀаги къан, нужер черхги бахче. Метер алжаналъул нуж рукӀина хӀурулгӀинзабазда тӀадегӀаналлъун. Нет, гьаз цинги рехизе кколей цинги, цоялъ мачӀу рехизе кколей, цоялъ габур, цоялъ керен, рекӀел къазе кколей гъобаса цинги жодорго гьечӀеб-гьечӀеб бугеблъунги бихьизабун, гьагъаб гьан къватӀир рехизе кколей аз, рас баккичӀони ай рикӀкӀинищха гӀадамаца? Бихьиналгиха цинги, гьелъул миллат гьечӀел, жакъа абулеб буго, росас цинги кӀаз бахъизабулеб буго ясалда, чӀужуялда, лъималазда. Эбелалъ абулеб буго, дихъ чанго нухалъ кагъат щвана, кагъат бачӀана. Эбелалъ жинда абулеб бугила, жинца мун росасе кьезе кколин, дурго буголъи загьир гьабейин. КъватӀир рехейин. Гьеб хӀисабалда хӀаму бачал гӀадин нилъ рукӀине бегьилищ? Жакъа росабалъ рачӀана махалъ цинги берцинан, божи одуванчикал гӀадин. Гьале гьаб бакӀалда Махачкалда жани узбек городок букӀа, пляж букӀа, гьал посёлокал лъугьун руго уже гьекъалдухъабазул. Гьелдаго цадахъ наркоманазул бицинаго бицинаро. Нужеда лъалищ, щуабилеб, анлъабилеб классалсан уже лъималаца уже мацӀалда гъоркь лъолел жал лъолел руго. Цо пуланав дибирила абурав чицин ватана гьеб жо бичулев, хӀарамаб гурила абун. Дибирила абунха, нилъеца лъурав чи гуро гъов, цо жиндиего цо гӀамал гьабурав чиха. ХутӀа тараб жо кин. Гьедин буго иш. Жакъа аналитикаца, статистика варачаз, гьалъул хӀадур гьабулел наркоконтроль чагӀаз абулеб буго, умумуца васазда хадуб контроль гьабунха, ясал кӀочон тун, 100 проценталда гьоркьосан 65 процент ясал ругила. Гьеб жо наркотикалъулел чагӀи. ЧӀахӀиязда бичӀчӀого букӀине бегьула гъоб синтетический наркотикил абулеб жоха. Гъоб буго аптекабаздасан босун жуба-гъубан гьабулеб жоха. Цинги гьаб законалда тамихӀги гъолъие гьечӀеб, гьумералда батӀа гьабизеги лъалареб, гӀодоги вукӀун цинги цо гӀакълу босулел жал. ГьадагӀан Аллагьас тӀадегӀан гьавурав инсан гьагъадин гӀакълу гьечӀевлъунги лъугьун инжитлъизе чӀезе бегьилищ? Гьединлъидал, диналъул вацал, жакъацинги гьаб зияратги, гьаб бакӀалда бугеб нилъер гьаб мажлисги, алъул мурадго буго, гьал чагӀиги ракӀалда щвезарун, гьазда релълъарал нилъер лъимал киндай лъугьинарила абун, гьелъул ургъел гьаби буго. Гьелъул ургъел гьаб буго нилъер мурад. Росун цинги чӀухӀа-чӀухӀарал телефоналги лъималазухъ кьун, цинги телевизорал цебе, каруселал цере лъималги лъун, гъол телевизоралда гъолзие воспитаниеги гьабизабун, цинги умумузул мацӀцин лъараб бакӀалда лъималги ккезарун, гъол гӀадада хвезари гуро. Гьединлъидал нилъеда цебе, диналъул вацалги яцалги, кутакалда кӀудияб аманат бугел чагӀи руго нилъ. Мунагьал рукӀуна нилъер. Мунагьал гьечӀого нилъ рукӀунаро. Щивав чиясул тохлъиги букӀуна, слабостьги букӀуна. Жакъа масала дида хъалиян тезе яхӀ дир гӀолей гьечӀонани, дир яхӀ гӀезе ккела, гӀадамазда цебегӀаги цӀачӀого вахчун бокьогун гъоба цӀазе. Жакъа малъгӀанасе лъималазда вахъун цевегун дица бихьизабизе ккелищ гьеб жо? Гьекъалдухъан ватанани, тезе бихьинлъи гӀолей гьечӀонани, я вац, кьабун шишагун столалъун гьекъоге хале, жиндирго хӀалихьалъи гӀадамацаги бахчун гӀодилаго гьекъе, вац, гъоб жо. Цогияб къагӀида бажарулей гьечӀонани. Жакъа гъоб мунагь гьабиялъул цо мунагь буго, гӀадамазда гъоб бихьизабиялъул жеги кӀудияб мунагь бугури гъоб. ГӀалимзабаз тӀахьазда абулеб буго, рохел бугин жив хвеялдалъун мунагьал хварав чиясе. Кин? Масала, малъгӀанасе лъималазда бихьараб мехалъ гъоб жо ракӀалда чӀеларищ гъосда? Гьаб росулъ цинги жодор аксакалаца, херал чагӀацаги гьабулеб жо букӀанин гьабила абун. Гьале чанго соналъ цебе цинги нилъер имамзаби, ХӀасан-хӀажидаги лъала гъоб, доб бертабаз тӀасан, гӀадатаз тӀасан букӀинчӀищха нилъер цо хӀалтӀи гьабулеб. Гьагъара рахъун абуна, гьале Шамилский районалъул чияс абун дида гьеб. Устарзабазги гьекъолеб букӀараб ноц щайил гьукъулеб бугила. Гьеб жо абуна, устарзабазги гьекъолеб букӀараб жо ноц щайил гьукъулеб гъоб. Гьагъадин бицунеб буго. Масала, нужеда лъалеб батила гъоб, цебе хӀинкъараб заманаялъ гъол цинги муридзаби хӀукуматалда рихьизе рукӀине, сигаретал кисине лъугьун, шиша гьаниб къазабун, гьадин унел рукӀун гъол цебе заманалъ, гъоб хӀинкъараб заман букӀиналъха, гъозда цинги унеб бакӀ лъачӀого букӀине. Гьанчи аз цинги гъолдаса жодого хӀукму босунха. Гьаб устарзаб гьабулищинаб жоялдасан цохӀо гьагъаб бутилкаги сигаретги батун ва азда нахърилълъин жо. Гьелъ жамагӀат батӀалъи гьечӀо, гьаб росдал жамагӀат букӀа, хутӀараб букӀа. Нилъеда тӀадаб буго, нилъерго росулъ, гъодинаб бакӀалда цо дагьаб тадбир гьабизе. Цинги гъодинаб хатӀа гьабизе, гьабичӀо чӀезе бажаруларел чагӀи рахчун гьабе, бихьулареб хӀалалъ гьабе, цогияца жодаса мисал босизе бегьулареб хӀалалъ гьабе, гьагъадин гьабе жо. Амма гьабичӀо тани жеги лъикӀ, ха жодоги лъикӀ. Гьабунани, доб Танвирул къулубалда буго хъвалеб. Масала, цо гьекъалдухъан вуго, гурищха? Гьагъав гьекъалдухъан вилълъинеги вилълъун цо бакӀалда гьекъолев вуго гьагъав чи. Гьагъав чиясда сверухъ буго цоги гӀолохъабиги гьекъоларел. Гьагъав чиясда тӀадаб букӀунле гьекъалдухъанса абизе: «Ле, гӀолохъаби, дица хӀарамаб жо гьабулеб буго. Дида аскӀов чӀезе нужееги хӀарамаб буго, нуж нахърилълъаниса». Гьагъаб жо абичӀонани, абичӀолъиялъулги мунагь буго гьасие. Гьединаб буго иш. Сон сарикъа, диналъул вацал, цоги жоялдаги кигӀан халалъаниги мухӀан сахӀбул цо кӀиго жо абун тела дица. Цинги сон сарикъа данделъун рукӀана идараялда, цинги гъоб бакӀалда муфтияс борхана суал, гьал нухазда кколел авариябазул хӀакъалъулъха, гӀадамал чӀваялъул хӀакъалъулъ. Гьанчи гьаб анкьго моцӀалда жани, январалдаса бахъараб гьаб анкьго моцӀалда жани, Дагъистаналда ккун буго 950 авария. Гьеб жоялъул гӀададалъухъ балагье мун. Чи вахунев вуго, гьаб дагьа-дагьа жоги виччан рулалда нахъа чӀолев вуго чи. Цогиялги чӀвалел руго, жиндиралги чӀвалел руго, живгоги чӀвалев вуго. Щибха гьеб мехалъ ккараб? Доб просто чи чӀвачӀого, гӀадамасе зарал ккечӀого, машин тунки, гьеб жо боцӀи гӀадада хвезаби гьечӀищ? Гьеб жо буго боцӀи гӀадада хвезаби, мубаззир, исраф гьабулев чи, гьел шайтӀабазул вацалли абулел чагӀи руго гьел. Гьадингоха. Ва амма гьелдаго цадахъ чи щиб гьабунани, чи лъукъанани, бохун тани, хвезегӀан рекъдарулев гӀучи хьвадизе кканани, яги бусада чи хвезегӀан бусада вегун, гъосул тӀагьаратги бацӀцӀун, лъабго-ункъо чияс гьев чи хӀетӀизе кканани, гьеб жо захӀматаб жо гьечӀищ? Гьеб жоялъул мунагь кин чияс бачилеб? Гьелъул цинги основной причинаги гьекъел мехтел. Гьелъулги. Гьанжецинги гьагъаб 950 авариялда жани хун вуго анкьго моцӀалда жани 213 чи. 213 чи чӀван вуго гьеб бакӀалда. Гьанже больницабазда ккун, лъукъарал чи ккун руго 1479 чи. Гьеб жо буго необъявленный рагъ. Жакъа, масала, нилъеца щиб гьаб рикьа гьал росабазда рикьа гьал чагӀи. Гьал лъукъарал чагӀи гьазги абулеб буго, жал хунго рукӀараани гъура. Гьадин позвоночникалги гъурун, бетӀерги кьабун, цинги сундуйниги пайда гьечӀеллъун хвезегӀан жал рукӀинегӀан. ГӀолохъаби, гьабги буго гъобго инсанасул къимат гьечӀолъиялъул бугеб жо. Вахунев вуго чи, яги эбел-инсуца малъгӀанасев чиясухъ, цинги школьникасухъ кьолел руго кӀулалги векере айин витӀулев вуго. Гъов чиясул гӀакълу букӀунарелъулха, гъол чагӀи рукӀун хехал чагӀи, машин щвараб мехалъ газ цузе бокьула, жо бокьула. Гьале бакълъухъ кӀудиясго абулеб букӀун буха, 40 сон базегӀан кьезе бегьиларилан абун, гъодин рагӀун букӀана дида, цин 40 сон базе ккелин чиясилан абун, цинги. Гъолъ кӀулал кьелде цеве, цо нилъерго лъималазда нилъеца малъизе ккела, берцинго рукӀинеги, берцинго машин бачинеги. Машин бухале гӀаданахъ гьечӀеб жо, гъоб чу гуро, хӀайван гуро, чуя жибго цӀунунги тӀаса черехунги гъоб чӀола. Машин чӀоларелъул гъо. Жакъацинги щуго-анлъго сон бараб лъимер, тунку машингун, жагъалги гьабун, гьев чи кӀудиявги гӀа, гъос чӀужуги ячине кквей, инвалид гьав, аси я чӀужу щвелей сагъай, цинги гъодинавги инвалид ячани гурого, асул гӀумру хвезабизе бегьилищ чияс? Гьединал жалазул хал гьабе, диналъул вацал, ургъел гьабе, диналъул вацал. Гьеб жо буго кутакалда хӀинкъи бугеб жо. Гьанчи Россиялда жаниго кколеб жоялъул бицанани, гьалеха, Россиялда жани цинги 17638 чи хун вуго гьаб анкьго моцӀалъ. ХӀакъикъаталда жани, соналда жани цо район кколеб буго гьеб, 20000 чи вугеб район букӀуна, букӀунарищха? Гьеб цо-цо район гъурун, расстрелять гьабун, тӀагӀинабе буго гьеб жо. Гъодинлъидал нилъее къварагӀун буго цоги нухалъ нилъ тӀадруссун, нилъее къварагӀун буго лъазе гӀадамасул къимат, инсанасул къимат. Инсанасул къиматги лъан буго гьал чагӀаца, гьал чӀахӀиял чагӀаца, гьал устарзабаз, гьаб районалда кӀалахъа-рахъарал чагӀаца нилъеда гӀадамал гӀадин, унго-унгоял Аллагьасул лагъзал гӀадин рукӀине малъулел, нилъеха кигӀан лъугьичӀонаниги, живго нилъеца щибаб къойда жани, росдал церехъабаз, бегавулзабаз, имамзабаз, гьал молодёжный чагӀаца хӀисабалда босун, кагътиде босун, поэтапно, гьаб моцӀалъ я августалъ рачӀа гьаб ишалда росу хӀалтӀизе буго, сентябралъ гьалда тӀад хӀалтӀи гьабизе буго, октябралъ рацӀцӀалъиялда тӀад хӀалтӀи гьабизе буго. Гьадин иргада нилъеца нилъго гьаб цинги нилъ рачун унеб гьаб гвандинисан къватӀир рахъизе хӀалтӀи гьабичӀого бегьуларо. Бегьуларо. Гьединлъидал Аллагьас тавфикъ кьеги, нилъее тӀоцебсеб иргалда инсанасул къимат бичӀчӀизе, кӀиабилеб иргалда гьал устарзабазул цинги церарал чагӀазул адабги, гьезул васиятги цӀунизе, лъабабилеб иргалда щибаб къойил цо дагьалъгӀаги сон рукӀарасан жакъа лъикӀлъизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.